Y awor, apesar cu nos ta na comienso di aña cu tur e resolucionnan, nos ta tambe den e periodo di Carnaval. Y personanan cu tin na wowo keto bay ariba tur e paradanan, tur e actividadnan y nos ta con pa asesora nan mes sin surpasa nan budget, nos tin e tip aki. Shopping on a budget ta sumamente facil ora bo ta shop akinan na Dufry Bijou Turner den e edificio di bushalte centro di ciudad. Pakico? Tur cos, tur cos, ten dollars. Y esey pa cuminsa y a caba ta e palabra clave. Una bes cu bo mira exactamente kico e opcionnan ta, si bo ta bisti nan mes pone eleccion di reina manera e tiara, E bunita bling bling ma den bo cadena, den bo accesorionan bo ta haña el ekinan. Pero tambe pa esun cu ta para na banda, tur e colornan cu bo mester bo ta haña el den cada un pieza cu bo ta haña den pakus. E manekin aki mes ta demostra kico tur e opcionnan ta. Si abo ke un cu un top, un di e shortsnan pa bisti bao di bo saya durante e parada di carnaval, esaki ta loke bo ta haña pa dies dollar akinan na Dufry su Bijou Turner. Naturalmente, ami, un fanatico di accesorio, ta encanta si bo paña hopi. Pa dies dòler. Den kaso aki tur e spikesnan ku ta na moda, bo por haña el'e akinan pa dies dòler. Den pakus bo ta haña un sinfin di opshon, manera e sombré ku sigur ta indispensabel pa e dianan di karnaval. Kumpr'e di awo, us'e pa bo paradranan, pasobra ora bo tin e modelnan aki tin otro modelnan, tin e fedora, tur ku ta keda super nice. I abo ta sigur, ora mes ku bo ta un hende muhé i bo mester gana ku bo tas i e tas ta molestoso, Model na manera esaki ku bo ta haña pa dies dòler akinan ta duna bo tres opshon, bo ta bistié komo un faha, bo ta bistié komo un sling òf bo ta bistié komo un tas. Dies dòler! Un kos sigur ta un hot item, bangles. Bangles i cuffs i kinan bo ta haña den diferente kolor. No ta esei so mira rònt i bo ta haña tur sort di asesorio pa bo krea un look personal. I algu ku no por falta nunka, e brel. Sea ku e brel iso ta den kolornan bibo, den style di aviator, den stylenan grandi glamoroso òf den shapesnan interesante manera esaki. Na Dufry su Bijou Turner akinan na bushalte den sentro di siudat ta kaminda ku bo tin ku kuminsá hasi bo shopping pa karnaval òf pa any activity ku bo tin planiá. So tur kos ta na dies dòler.